Aloha kākou. A i kēia lā, e, e hōʻike ana wau iā ʻoukou i kekahi uh, mea aʻu i haku ai i kuʻu wā ʻōpio. Um, ma ka papa ʻeono paha uh, ma ke kula. ma loko o ka papa. ʻAʻole paha wau e e hoʻolohe ana i ke kumu, ʻeā? E e hana ana wau me kēia. So, ua ua wehe wau i nā mea o kaʻu peni. Um, and ʻo kēia peni, ʻaʻohe puka. Okay? Um, nā peni kēia mau lā, loaʻa kekahi puka i loko. But, um, ʻaʻole loaʻa kekahi puka ma kēia peni. So, ʻano, ʻano paʻakikī ka loaʻa ʻana o kēia ʻano peni. A ua, ua, ua wehe wau i nā mea o loko. Yeah. A uh, kiʻi wau i ka pepa. Yeah. Uh, pulu ka pepa. Okay. ʻAʻole wau e haʻi iā ʻoe uh, pehea lā i pulu ai ka pepa i loko o ka papa, akā ʻaʻohe wai. Okay. A no laila, um, e kiʻi ana ʻoe i kēia pepa, a e hoʻokomo ana ʻoe uh, i loko o kekahi ʻaoʻao. And, you know, mamake ʻoe e, e ʻano nui kēia pepa. Yeah? Mamake ʻoe e paʻakikī ka, ke komo ʻana o kēlā pepa i loko. A laila, um, i koʻu wā ʻōpio, ua hoʻohana wau i ka mea peni no, no kēia hana, no kēia ʻō. Akā, um, kēia manawa he ʻō ʻohe kaʻu. A no laila, e, e hoʻō ana wau i kēia mau loko a pā. Yeah. No laila, ua, ua paʻa kēlā pepa. No laila, kēia manawa he ʻano pōkā Yeah, ua ʻano paʻakikī kēlā pepa, a mau nō kona pulu. Akā, um, yeah. So then, e kiʻi ana wau i kekahi uh, uh, pepa hou. Yeah, ʻano pulu. Pulu kēia pepa. Yeah, an ʻano nui kēia pepa. Uh, e hoʻokomo ana wau ma kekahi ʻaoʻao. Yeah. Uh, aia ka pōkā ma kēia ʻaoʻao. ʻano paʻakikī ka, ka hoʻokomo ʻana no, ma muli o ka nui o kēia pepa. Akā, ma, ma muli o kona ʻano pulu, you know, um, hiki nō ke ʻano um, hoʻololi i kona kinona paha. Okay. Mākaukau. Okay. No laila, um, i loko o kēia peni nei, ma, ma waena o kēia mau pōkā ʻelua, um, loaʻa ke ea, yeah? And, you know, um, makemake ka, um, uh, noho ana kēia ea ma loko o kekahi lumi me kēia ka nui, yeah? A i, e hoʻō ana wau i kēia pōkā, a kokoke i kēia pōkā ʻē aʻe. A no laila, ʻo kēia ea, ʻeā, e, e liʻiliʻi ana kona wahi noho. ʻEā, ʻaʻole naʻe e loli ana ka nui o nā lātoma ea, ʻeā, akā, pono ana lākou e noho ma kekahi lumi liʻiliʻi. ʻEā, a kapa ʻia kēlā ʻo ka mīkā. ʻEā, e, e hoʻonui ana wau i ka mīkā. A ma ka ʻōlelo haole, he pressure. Yeah? And um, compression. ʻIke nō? So, um, okay. So, e kiʻi ana wau i kēia ʻō. Yeah? E hou ana wau i kēia ʻō i loko. And um, mamake ʻoe ʻano hana me ka ʻāwīwī no ka mea e, e pakele ana ke ea. Yeah, so, you know, mamake ʻoe hana me ka ʻāwīwī. E, e hoʻāʻo ana wau e kiʻi iā ʻoe. Yeah. Ah. So, um, hiki nō ke hana hou me kēlā pōkā. ʻElua ʻelua, ʻo ia nō ka pōkā i mua kēia manawa. Loaʻa iaʻu kekahi pōpō pepa hoʻāku. Mamake e ʻano pulu ʻo ia. Yeah. ʻAno nui. So, e, e hoʻokomo ana wau ma kekahi ʻaoʻao. Yeah. ʻAno, ʻano paʻakikī ka, ka hoʻokomo ʻana. Akā, ua komo nō. Yeah. Oh. Makemake nā kumu e ʻōlelo wau penei. Yeah? Mai hana ma ke kula. Okay? ʻAʻole mamake nā kumu i nā pōkā pepa i pulu like pehea lā hoʻi uh, ma ʻō a ma ʻaneʻi ma loko o ka lumi. Okay? E hana ma ka hale. Na kou makuahine e nuku iā ʻoe ma muli o kēlā mau pōkā pepa ma ʻō a ma ʻaneʻi ma loko o ka hale. Akā, mai hana ma ke kula. Ha? No kumu pui kona wā liʻiliʻi. Ha? Ua ʻike kaʻu kumu i kēlā mau pōkā, ua ʻike ʻo ia iaʻu. Ua noho ʻo Kumu Pui ma hope o ke kula no kekahi mau lā no ka hoʻoponopono ʻana i ka lumi. Pipi holo kaʻao.